世界の大使を国々を紹介してみんな仲良く世界平和にするという番組です。本日の、ゲストはスーダン共和国臨時大使のアリさんです。アリさん、よろしくお願いします。Hello. お願いします。こんにちは。お願いします。じゃあアリさん、自己紹介からお願いします。I thank you so much, Nawa-san and Yoka-san, for visiting us today in our embassy. We are very happy. For me, this is the second time I appear on this very respectful channel, Azuri. I hope all those who are following us will enjoy and will have new information about Sudan and its people. 今日いらしていただいてありがとうございます。今日はスーダンの大使館で撮影させていただいておりますが、いらしてくださってとてもありがとうございます。2回目なんですけれども、またフォロワーの数が増えるといいと思います。で、いろいろ今日はまた前回と違ったインフォメーションをお届けできると思いますので、よろしくお願いいたします。素晴らしい。アリさん、ぜひお伝えしたいことをどんどんお伝えしてほしいと思います。Okay, he want you to talk about whatever you want, other information. Thank you so much. For those who followed me in the first time that I appear in Azuri channel, they know that I spoke. I already started to speak about the introduction about my country, and also to give them insights about the current situation. At that time, it was November, so many changes, many updates are there. So we hope this time we'll be having the relevant information that we were not able to provide you with during the first time that I appeared in this very respectful channel. 先ほどお話ししましたが、アズリチャンネルさん、今とても感謝しております。こういうスーダンの今何が起こっているかっていうことをお伝えできる機会を与えていただいてありがとうございます。それで前回よりもまたアップデートしているいろんな情報がありますので、よろしくお願いいたします。皆さんと共有できることを感謝しております。はい、お願いします。Well, last time, as you just heard, that we managed to give you an elaboration about the country profile, its people, the geographic locations, and the population, some of the ethnic features of Sudanese people, and also cuisines. We also had some information about the natural resources that our country is blessed with. 前回、お話しした場所とか、民族とかお話ししたと思うんですけども、またそれに関してとかまた別のことをお話ししたいと思います。はい。We also talked about the war in Sudan, which is started on April 2023 because of the RSF failed a coup to take the power by force, and which led to very huge atrocities to the Sudanese people by the RSF. What is ALIS? RSF, Rapid Support Forces. This paramilitary group. Military group that attacked to the. They attacked the 2020. to government. Okay. 2023年からアリスという軍から攻撃を受けてスーダンが受けているということです。Right? From 2023, right? Yes. How much damage they got? Sorry? You got a lot of damage from the Yes, attacks. there is atrocities. There is a very huge humanitarian gap because of these atrocities. RSF used to kill so many people, raped so many girls and women, and also
caused the displacement of more than 11 million people. This is the highest number of displaced persons in the world. Okay. So 11 million people got killed? Got displaced, Ah. moved from their houses, either inside the country or outside. Because of the RSF RSF atrocities. そのアリスという、軍の強制によって、11ミリオンってごめんなさい、ちょっとすぐに日本語の数に訳せないんですけれども、かなり多くの人たちが家も土地も奪われて、別のところに生かされるように虐げられた。でそれはもう今過去にない一番大きな数で、あともちろん女性はレイプされたりとか、多くの人が殺されたりとか、それが今の現実です。From since 2023, right? Yes. Yes, still going on. Mhm. 今も2023年からそれが続いています。We also had some information about the humanitarian needs. Nearly half of the population are in need. This mostly in the areas controlled by or used to be controlled by the RSF because they prevent the humanitarian support coming to those people. とにかくいろんなことがもうアリスという軍の支配下に、置かれてしまって、すべてそこにコントロールされています。We also talked about the government of Sudan efforts to ease the humanitarian situation by accepting so many initiatives for ceasefire, but ceasefire, truce. So these unfortunately all violated by RSF. RSF is still unwilling to reach peace because they believe that they can still able to control the government. Yes. スーダンの国家としても、軍でこう対戦しようとしてるんですけど、アリスの方がやっぱり強くて、で またアリスが全部スーダンを支配できるという強く思っているということなので、それが続いている。We also heard about the agreement reached in Jeddah, which is facilitated by the Saudi Arabia and the United States to sustain peace in Sudan. The government also accepted that agreement, but again, unfortunately, RSF also rejected or disrespect this agreement in a continuous series of violating all the agreements to sustain the peace in the country. So you got Jeddah, you guys joined Jeddah agreement. Yeah. Agreement, but Yes. Aris tried to. RSF did not respect that agreement, violated that. So they didn't respect the agreement to reach the peace in the country. ジェダというところに、こう協定を結んで、こうなんでしょう、友好関係を結びましょうって言ってるんですけど、アリスはもう絶対それはしない、もうしたくないって言っているので、もういろんなことが難しくなる。We also talked about the other initiatives, either from the region or from the international community to reach the peace in Sudan. あと世界的にもこうなんだろう、平和をスーダンは平和をこう主張していろんな国に平和をこうリーチャーなんていう
スーダンの平和を、助けるように、働きかけてます、スーダンは。はい。Yeah, thank you. This is just an introduction about what we had last time. Today, I'm gonna give you an brief elaboration about the rehabilitation in Sudan, and also we'll shed some lights on the initiatives to rehabilitate Sudan, and the need also for having a stronger relationship between Sudan and Japan. 今までお話ししたことは、前回からちょっと変わったことというか、をお話ししましたけれども、これから、お話ししたいことは、今やっぱりスーダンが大変な状況にあるので、日本とのフレンドシップをもっと強めていきたいと思ってます。たくさんの支援も必要。So, as you know, the rehabilitation process is a government-centric approach for a comprehensive and inclusive national unity and reconciliation and peace-building programs. Okay, can you say that again? Peace program, the name of the peace? The rehabilitation is a government-centric approach for a comprehensive and inclusive national unity and reconciliation, and also peace-building programs. 国と政府として、ピースプログラムという、ナショナルユニティピースプログラムというのでを国からIt also requires a robust and strong community involvement. That means the community has to participate in the rehabilitation process to have a successful rehabilitation programs and projects. In order to have a successful rehabilitation, you have to engage the community. So young people, women, every category in the society has to participate in this rehabilitation process. それはどういうことかっていうと、若い人たちがもっと成功していくように、支援する、プログラム、簡単に言うとそういうことになってます。It also has to cover all sectors like legal, security, economic, and also the institutional reform. So this is very broad process, has to be very comprehensive. That's from the Sudan government. Yes. The plan. Yes, this is what we are planning for. それはそのプログラムっていうのはそれだけじゃなくて、いろいろ土地とか今いろいろなくなってしまっているものとか、土地とか、教育とか全てが含まれてます。もっと良くなるように、ピースプログラムというものの中に全てが含まれている。それが国、先ほど言いましたけど、国家としてそういうプログラムを立ち上げます。So just to make it simple, we need to have some basic elements for rehabilitation. These include humanitarian aid, physical reconstruction, psychological support, and economic rehabilitation. These are the most important, and you can add also social reconciliation and governance and rule of law. Just to make it simple for those who are watching us.
なんで精神的にも肉体的にも精神的にもいろいろなサポートが必要になっているので、それをもっとこう前向きに国としても支援も必要ですっていう、簡単に言うとそんな感じ。Again, rehabilitation, we have to have humanitarian aid, physical reconstruction, psychological support. Physical, psychological? Yes. Physical, psychological, and Physical reconstruction, psychological support, economic rehabilitation, humanitarian aid, and also social reconciliation and governance and rule of law. These are the most important areas for rehabilitation, but not to make it complex to the people who are following us, I will try to make it as simple as possible. ちょっとちゃんと確認していいですか。はい。ちょっと割と難しい。大丈夫ですよ。ちゃんとしないといけない。大丈夫ですよ。Okay, let me just making sure. アリさんも水なんか飲みながらしたりね。いいです。I got to have a good water. いや、精神的とかいろいろこのやっぱり戦争でダメージを受けてるじゃないですか。心理的にも、なんだろう、なんていうんですか、こう気持ち的にも心理的にも、あと肉体的にもいろんなことのダメージからあとはソーシャルそのスルダンの組織の健全運営のために、今そのプログラムを立ち上げています。So you guys, the Sudan need a lot of support Yes. and help. そのためにやっぱりたくさんの支援が必要です。もう本当にさっきお話ししたように、11ミリオン、ちょっと待ってくださいね。The 11 million people that's away from the yes. That's the most, right? Mm-hmm. 1100万人の方が家も失う。1100万人の方々が家も土地も全部奪われてしまっているので、やっぱり全てがもうアリスにコントロールされてしまっているのを取り戻したい。そのためにたくさんの支援が必要。はい。Yes, so these are the basic rehabilitation issues that the government is willing to achieve after the end of the war, which is very imminent because most recently the Sudanese armed forces managed to defeat the RSF and they made a very major victories. And they reclaim many of the territories that used to be occupied by RSF. So the country is about to be free from RSF, especially in the middle states. These include Jazeera states and Khartoum states. そのアリスに、こう支配されてしまっていて、ちょっと先ほど言い忘れたんですけども、
病気とか怪我の人もたくさんいて、でそういうことがもう全然十分じゃないので、それも回復させたい、させるために、スーダンの、支援がたくさん必要だっていうことを訴えるためのプログラム。Of course, this also need financial support and need also expertise. This is why we believe that Japan is a very good partner for Sudan, especially in rehabilitation process. Alright. もちろん今まで言ったのは今までお話ししたようにこんなにたくさんのダメージを受けて、たくさんのサポートが必要ですって言ってるのはもうお金とかではない部分、例えば気持ちの、なんかリハビリとか、サポート、精神的なサポートとか必要なんですが、現実的には金銭的サポートもとても必要、でなので日本はそういう部分では一番お願い、一番というか日本にはそういう部分でもサポートしていただけたらいいと思っていて、アリさんも日本でそういう活動を、いろいろお友達を広げてとか、そういう活動を自分自身もされて。And why Japan is a good partner for Sudan? Because of so many reasons. I will mention some of them. For example, Japan is well known to be the best in the world to have rehabilitation programs. And this is really after the Second World War. And within 20 years, Japan was able to be the second economy in the world. 日本にいろいろ支援してほしい、どうしてかっていう理由がたくさんあるんですけど、一番大きな支援理由としてはその病気とか医療ですね、医療、日本の医療っていうのはもう本当に世界一だと思ってらっしゃるっていう。20年前に20年 You said 20 years ago? 20 years after the Second World War. OK。第二次世界大戦から20年後にもすごい復興したじゃないですか。いろんなことがまた元に戻ってきてるというか、そういうのもすごい素晴らしいことだし、日本のそのやっぱり医療っていうのが素晴らしいっていうことが一番の理由。要するにたくさん怪我をしたり病気になってる方がスーダンにはたくさんいるので、医療がもう第一番のサポートが必要。And this is very amazing. We are just still surprising that only 20 years after the Second World War, where the nuclear bomb were used for the first time in Japan, and everything was damaged, but Japan was able to come back very stronger. After 20 years. After right? 20, It's only 20 only years. like 20 years. Yes, right? only 20 years. 第二次世界大戦があって、その爆撃とかも受けたじゃないですか。それなのにたったの20年間でまた復興して、で復興しただけじゃなくて、昔よりもすごく強く絆が強くなったというか、いろんなことがもっと前よりも良くなった。それがもう本当に信じられない。それがもうとても信じられない。だからその日本のその強さ、あとその医療の良さをすごく必要としてます。And not only to come back as a stronger economy, it was the second economy in the world. そのエコノミーが良くなったっていうだけではなくて、それよりももっと良くなった、強くなったっていうのがすごい。その復興の仕方がすごい、ちょっと考えられないぐらいすごい。This is very
astonishing. We need to learn from this experience. こういう経験がスーダンにはとても必要です。Not only this, but also Japan is easily to adapt after natural disasters, like earthquakes, like volcanoes, like many other natural disasters. For Japan, it is very easy to rehabilitate and reconstruct these areas hit by natural disasters. But we can do, we can, yeah, we have like, yeah, like you said, but we, the Japanese people who can to make it, okay, let me tell you. 日本はそれだけじゃなくて、例えば地震だったり、自然災害も多いところじゃないですか。だけどそれに対してもいつもこうなんですかね、復興がこう必ず復興する、っていうことがやっぱすごいびっくりした。I will give you one example. 一つの例をお話します。I was lucky to travel to Fukushima. 福島 Fukushima. 福島に行かれたことがあります。And I witnessed the great efforts by Japanese people to rehabilitate after the accident which happened in 2011. The earthquake. Yeah, the earthquake. They even trying to change the soil of the infected areas, polluted areas. This is very great job. This is not even done everywhere, unless in Japan here. So you were there when you were there after that, right? I was just 1 year and a half After. visited. No, from now. From now. Just like 2023, I visited Fukushima So they will- with some ambassadors and diplomats to see the area affected by the accident. And we saw that the Japanese people are trying to change the soil itself. Can you imagine? They are trying to change the soil of a very huge area. They are changing the whole soil in a very special packs. This is not happening everywhere. なんか2023年に福島に行かれそうなんですよ。で、すごかったじゃないですか。被害が。はい。なのに、こう2023年に行った時には、もうすべてがこうなんだろう復興されていて、そのスピード感にやっぱすごいびっくりされたそうです。だからそういうなんですかね、経験でこう復興されたことをスーダンに伝えてもらえたらすごくいいって思っていいと思ってます。スーダンに。Yes, and also one of the reasons that we believe Japan is a good partner is because of the very excellent relationship between both countries, Sudan and Japan. It's a very old relationship since 1956. 実はスーダンと日本ってフレンドシップが結構昔から、1956年からフレンドシップがもう結ばれてるそうなんです。Next year we will be celebrating the 70th anniversary. 70は来年はその日本とスーダンの友好親善友好の70周年なんだそうです。So this is very long standing relationship. We want to also benefit and promote it even more stronger through the engagement of Japanese private sector in rehabilitation process in Sudan. もっとなので、長い歴史があるので、日本からもっとその医療とか経験をスーダンに提供してほしいというか経験とかをこ
えてほしい。There is also another value added for Japanese investment, especially during the rehabilitation process. The Japanese private sector, the Japanese companies, Japanese industries are famous of having very high quality. So the quality is provided by Japanese industry and private sector is non-comparable. This is very unique, and we would like to have that quality as well. 日本のやっぱりなんですかね、いろんなことが日本の製品とか日本のやり方とかがやっぱりすごく優れているので、いろんな部分で、一つのことではなくて、例えば、生産とかも含めて、日本のそのクオリティの良さっていうのが世界では一番だと思っているので、そういうこともどんどん学びたい。Also, Japanese investments from the experience we have in Sudan, they also having more contributions to the so-called social responsibility. So whenever there is Japanese company in Sudan, they are doing support to the community where these companies working. その日本の人たちっていうのはすごくこうリスペクトすごくなんていうみんなを尊敬し合うっていうか、信頼できるし、とても真面目だし、でスーダンにある日本の会社、工場とか会社とかの人たちはそこで働くだけではなくて、そこにコミュニティの人たちにとってもすごくこう良くしてくれる。でそういうところはやっぱりとてもこう信頼できる人種だと思っています。Japanese private sector and investments also famous of building the capacities of national people. I mean, if you have Japanese company working in Sudan, this company depends mostly on the people from Sudan. So they recruit Sudanese people, they train them, they educate them, and they have special capacity building programs for the nationals from the specific country that the Japanese company is working. 日本の会社の人たちっていうのは、スーダンの地元の人たちをたくさん雇って、で教育もしてくれて、スーダンの要するにコミュニティが良くなるように、スーダンの人たちを雇って仕事を与えたりとか、そうスーダンの人たちだけとは限らないんでしょうけど、いる地元の方たちに教育をして働いてっていうサポートもしてとてもよくしてくれるので、なんですかね、すごくリスペクトできる、信頼できる、でコミュニティ、そういう部分で雇ってくれたりとかしてコミュニティを良くする、地元のスーダンの方たちを良くするっていう働きもしてくださる。Now, what the government of Sudan did and continue to do in order to plan and start for rehabilitation process immediately after the war ends. One of the major steps that the government has taken is the establishment of National Supreme Committee for Rehabilitation. National Supreme Committee. Committee. Yes, for rehabilitation. Okay, hold on. Let me check. This is important.
That's the you plan. That's most you need. Is that what you said? No, this is what the government already did. Already did. They established Established. National Supreme Mm. Committee for Rehabilitation. あ、今スーダンでは、民族国家でそのなんだろう医療とかの回復をもう国家として手掛け始めているから、そのなんだろう日本の復興の仕方とか、そういうのをもっと学びたい。So this committee is tasked to coordinate national and international efforts for rehabilitation in Sudan. It's the main objective of this committee is to coordinate between national institutions and also international community, being a country or international organization. スーダンとその国とのと共にその復興、特に医療の復興をできるように動き始めてます。コミュニティ。はい。So this committee already started to plan for rehabilitation process in Sudan. Fortunately, in one of its workshops for planning, they hosted a Japanese professor. もうそれが始まっているんですけど、その活動が始まってるんですけど、できれば日本の医療の何ですかね、医学博士とかそういう医療とか医学に携わる方々がワークショップを開いていただけると、その医療の復興とか医療に対してのワークショップをスーダンに対していただけるとすごいありがたい。それはスーダンに行ってってこと？ So the professor going to Sudan or No, he already online workshop. Oh, he did already. もうそれはやっています。もうやってる。やってます。もうやってるわけね。Yes. We also during the visit of Minister of Finance and Economic Planning of Sudan, he visited Japan last July, and he is the chair of this committee. Oh. Yeah, our Minister of Finance, who visited Japan last July, he is the Minister of Finance? Yes, he is the president of the National Committee, Supreme Committee for Rehabilitation. Oh. And he visited Japan here, and he met with Meti, minister, and also Mufa, and he met with JICA and JETRO, and also Japan International Cooperation Bank. So that was like last June? Last July. Last July. Yes. Oh, no. Okay. That's the guy, I'm sorry, the guy from the Sudan? He's a minister. Oh, Minister of Finance. That Minister of Finance? Okay. 財務省の方が
去年の7月に日本にいらしたそうなんですよ。で、スーダンの外務省の方が、the minister of the country, not from Sudan, right? No, from Sudan. From Sudan. Okay, just making sure. スーダンの、はい、方が、去年の7月にいらして、いろんな日本の、有名な方、方たちとお会いして交流を深めたっていうことが去年ありました。でもそのワークショップもされてます。やった。So do you know when you did the workshop? The workshop, it was at the beginning of last year. Last year, beginning of last year. Yes. In Sudan. In Sudan. そのワークショップは去年の初め頃にスーダンで医療のワークショップもしてます。So what do we do as embassy here? ここの大使館として、こちらの大使館として。We also have constituted a group of Japanese professors specialized in peace building and rehabilitation. 日本ここのスーダン大使館としてはやはり医療の長けてる方がお医者さんとか、なんていうんですかね、医療関係の方たちとのコミュニティをもっと深めたいと思ってます。And those professors are expected to provide ideas for Sudanese government vis-a-vis rehabilitation. その学者さんたち、医療の学者さんたちは、スーダンにいろんなアドバイスとかアイディアとかそういうのを与えてくれると思っているので、それが必要なので、日本の大使館としては日本のスーダン大使館としてはその信仰をもっと深めたいと思います。それはこの内科とか外科とかあるじゃない、それは So any kind of any kind of what do you call that? Financial? No, not the financial. They just ideas. They just give plans, ideas for Sudan in order to plan for rehabilitation. So any kind of rehabilitation, like No, we met here informally, but we are planning to have more meetings together and to come out with ideas. もうそれはそういうこと全然関係なく、なるほど、もういろんな分野でもっとやってるんだけど、もっと多くの人たちと交流を持って、いろんなアイデアを欲しい。なるほど、大使館としては。そうです。Another important initiative made by the embassy here, Embassy of Sudan in Tokyo, is establishment of a Japanese association or a society of qualified Sudanese in Japan. This is a group of young people who qualified here, who studied in Japan, and they are staying now, they are working in Japan. We established a group like a society or association in order for those people to be able to help Sudan in planning for rehabilitation and also for providing humanitarian support. もう一つ重要なのは、日本にいらっしゃるスーダンの方たちにもっと仕事をしてもらって働いたりする機会をもっと持って、でその経験を、特に医療関係とかをスーダンに持ち帰って、活躍、もっとその経験を生かしてもらいたいと言ってます。And this society is chaired by Mr. Ayman, who is a good friend of Mr. Nawaz. And we organized, this society also organized
the first charity event that some people attended in the Turkish mosque in Tokyo here. アイマンさんはアイマンさんはそうそう学校の長みたいな、この前ランチ会チャリティーランチ会やった時にいろいろやってくれた。そういうチャリティーとかされたじゃないですか。そういうそのアイマンさんはとてもそういうことに対して積極的なので、もっとこれからもそういうチャリティーとかをやっていけるといいと思ってます。They will also organize the second one in cooperation with the embassy. またねプラン計画されてるじゃないですか、ここで、そういうこともとてもありがたいし。みんなやっぱり喜ぶんですよ。だからやっぱりみんなね、みんなやっぱりアリさんとか、やっぱりそのスーダン、みんなやっぱりでランチもそうだけど、あとほら民族衣装も楽しみにしてる。で、何よりチャリティーっていうことでいただいた会費は全部寄付というか全部お渡しするわけだから、それ応援の一つね、個人個人としての。Yeah, he was saying that everybody that came to the charity lunch in here, and everybody all happy. And I think it's really good to know the Sudan cultures, and then eat the food and friendship, more stronger friendship, and all money goes to Sudan. So 今回2月22日ここでやるときは、大使館でやるときは脳のそのもう日本でいう重要無形文化財総合指定保持者の能楽師がここでやってくださるんですよ。しかもね会費を払って。He was saying that remember the dancer, and we're going to watch, and the top of the guy is going to perform in here for you, and also he pay for the party, so all money goes to you. Thank you so You much. mean it's like Sudan? Yes. この前ねアリさんと会ってる人直達会で会ってる。それでアリさんにもう一回会いたいと、大使館に行きたいっていうことで、でアリさんが来てって言ったから行きますって言って。So you invite him, so he will come. Yes, this is just an example of one of the activities. And so he had a really good time. Thank you so much. あと通訳がヤコだったからすごい信頼でき He て said よかった。 he happy to have me as a chancellor. Oh, thank you. So me too. I'm very happy. I appreciate your efforts, and always also a very good friend of mine. アリさんに最後に一言この番組終えるので最後に一言。Did he say he wanted to say the ending the Thank you. word? Thank you so much for all those who are watching us. I'm very happy to be in Japan, to get to know as many as I can from Japanese people, and would like to engage with you more. And please follow our social media so that we can have more engagement together. I'm very happy and very open to all. If you want to visit our embassy at any time, you are so welcome. As I mentioned earlier, if those who are interested in having an internship in our embassy, they are also welcome. And this is especially for Azuri channel watching or fans. This because of the very good relationship, because of the very special opportunity I have to be before the people who are watching this very respectful channel. Thank you. Thank you so much. 今日このようなYouTube チャンネルに出させていただける機会を与えてくださって本当にありがとうございました。もう直達さんは本当に直達さんのような素晴らしいお友達
と出会えて本当に感謝してます。で見てらっしゃる方、たくさんの方がこれからフォロワーになっていただいて、スーダンのことをもっと興味を持っていただけるといいと思います。で、スーダンに、スーダンの大使館にいらっしゃりたい方はいつでもお声かけしていただければ、どなたでも歓迎します。素晴らしい。やっぱ国ももちろん大事。やっぱりでも人を通じてその国が分かるわけだから、だからアリさんを見てやっぱりアリさんみたいな優しい人がスーダンにはいっぱいいますよと。だからそういう人柄国柄があるわけだから、ぜひね皆さんにもアリさんとももちろんまたそうだし、スーダンと仲良くしてほしいと思いますね。He said like he understood like as a country, but it's not the country to country. It's like more people, like you said, and so you are happy person, peaceful, and full of love. So that's why everybody wanted to interested about the Sudan. So it's very important, So because of you, and then behind you, it's the country Sudan. So it's very very good to know about you, and you as the announcer of the Sudan, and people he want to know about Sudan and want to meet more Sudan people. So very looking forward to get together. Thank you so much. 握手して最後にハグをしてはい。それで今日はスーダン共和国臨時大使のアリさんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。Thank you. Excellent.